Mae bwlch sylweddol o ran deall sut mae ethnigrwydd a chrefydd yn llunio profiadau plant sy'n dod i gysylltiad â'r gwasanaethau cymdeithasol. Mae'n canfyddiadau ymchwil yn cynnig tystiolaeth holl bwysig i ddeall y patrymau cymhleth hyn a chyfrannu at bolisïau ac arferion tecach a mwy effeithiol i gefnogi plant sy'n agored i niwed o gefndiroedd ethnig a chrefyddol amrywiol. Dychmygwch grŵp o 5 ffrind, Aisha, David, Leah, Marcus a Sophia. Maen nhw i gyd yn mynd i'r un ysgol ac wrth eu boddau'n cymdeithasu â'i gilydd. Daw Marcus o gefndir treftadaeth gymysg, sef y grŵp ethnig a orgynrychiolir fwyaf yn y system. Mae'n fwy tebygol o ddod i gysylltiad â'r gwasanaethau cymdeithasol o'i gymharu â phlentyn gwyn. Mae Aisha, sy'n dod o dreftadaeth Asiaidd, yn cynrychioli'r ethnigrwydd a dan-gynrychioli'r leiaf. Mae'r gwahaniaeth ethnig yn parhau pan edrychwn ar ei canlyniadau addysgol. Mae ein hymchwil yn dangos bod plant sy'n cael eu dosbarthu'n blant mewn angen, neu blant sy'n derbyn gofal, yn gyffredinol yn cael canlyniadau tygau is neu cydfyfyrwyr sydd heb unrhyw brofiad o ofal cymdeithasol. Gan ddychwelyd i'r grŵp o ffrindiau, os oedd gan David, Aisha, Leah, Marcus neu Sophia gysylltiad â'r gwasanaethau cymdeithasol, awgryma'r ymchwil yn achos David, Marcus ac Aisha fod bod yn blentyn mewn angen yn gysylltiedig yn gryf a chyrhaeddiad tygau is o'i gymharu â phlant nad ydyn nhw wedi bod yng nglwm wrth ofal cymdeithasol. Fodd bynnag, yn achos Leah a Sophia, nid oedd y gwahaniaeth hwn mor amlwg. Yn gyffredinol, mae plant gwyn a threftadaeth gymysg a phlant mewn angen yn perfformio'n debyg. Serch hynny, yn achos plant Asiaidd, di a phlant o sawl ethnigrwydd arall, perfformiodd plant sy'n derbyn gofal gryn dipyn yn waith neu cydfyfyrwyr sy'n blant mewn angen. Yn achos pob un o'r 4 grŵp crefyddol, Cristnogol, Muslimaidd, crefydd arall a dim crefydd, mae gan blant mewn angen a phlant sy'n derbyn gofal gyrhaeddiad tygau is. Ymhlith plant mewn angen, plant Cristnogol sydd â'r perfformiad uchaf, tra mae plant Muslimaidd sydd â'r perfformiad addysgol isaf ymhlith plant sy'n derbyn gofal. Yn ôl yn ein grŵp, yn achos plant sy'n derbyn gofal a chefnogaeth, David yw'r tebycaf o ymweld â meddyg lleol, megis gwasanaeth meddygon teulu, tra bod plant di fel Leah leiaf tebygol o ymweldau meddygon lleol. Yn yr un modd, mae plant Asiaidd a gwyn fel Aisha a David yn fwy tebygol o ymweld â gwasanaethau cleifion mewn ysbytai. Yn achos damweiniau ac achosion brys, mae David a phlant ethnigrwydd eraill fel Sophia yn fwy tebygol o ymweld, tra bod plant treftadaeth gymysg fel Marcus yn llai tebygol o ddefnyddio'r 2 fath o wasanaeth ysbyty. Mae plant gefndiroedd Cristnogol ac anghrefyddol yn fwy tebygol o ymweldau meddyg teulu lleol ac yn llai tebygol o fynd i wasanaethau mewn ysbyty, tra bod plant Muslimaidd a chrefyddau eraill yn llai tebygol o ymweldau meddyg teulu lleol, ond yn fwy tebygol o ddefnyddio gwasanaethau ysbyty. Mae deall y gwahaniaethau hyn yn holl bwysig mwyn datblygu cefnogaeth fwy diwylliannol briodol i bob plentyn sydd yng nglwm wrth ofal cymdeithasol. Credwn fod gobaith am welliant yn y meysydd hyn, ac os oes gennych chi arbenigedd, dealltwriaeth neu brofiadau yr hoffech chi eu rhannu, cysylltwch â'r tîm. Diolch yn fawr am wylio.